la douceur. Connaissez-vous ces beaux soirs d'or où les anges voilent les yeux du jour, l'été quand on aime d'un lent amour ceux d'autrefois qui l'on a fait tort, les doux qui se donnèrent sans envie et dont qu'un ne se découragea, bien que souvent on affligea leur cœur pour se prouver avec hargne sa vie. Ils étaient bons jusqu'à lasser et pardonnant jusqu'à froisser. Leur cœur naïf et inventif, de bienveillance et de tendresse, se dévouait avec des mots presque sacrés. Et leurs yeux purs et assurés se mouillaient des regrets de caresses, se maintenaient la confiance, intacte encore dans la première enfance. Ils arrivaient du côté du matin, avec le rêve en eux des temps lointains, où les lèvres des fleurs et des corolles parlaient avec des banderoles, selon la loi qui fait timide les paroles. Ils étaient blancs d'une lumière dont la flamme dormait au berceau de la terre. Ils étaient forts d'une autre joie que celle, hélas, qui tient entre ses mains des fleurs rouges comme des proies. Et leurs pas lents suivaient par nos chemins l'empreinte d'or dont les Jésus, sans doute, au temps des saints, avaient marqué la route. Aussi vécurent-ils, sans nulle plainte, dupes du monde, et néanmoins, voulant toujours porter plus loin l'offrande à tous de leur douceur sans crainte. Mais aujourd'hui qu'ils sont les morts, loin des dédains et loin des haines, en ces heures de beau soir d'or, où les anges voilent les yeux du jour, hélas, comme au-delà de leur humaine, on les aime d'un triste et régressif amour. On les rêve là-bas, vêtus de laine, auprès des vierges et des fleurs, en des jardins ornant des plaines et descendant vers la rivière, mirer les rosiers blancs de la prière. Ils habitent les pays de clarté qui sont leur âme, revenue à son essence et sa flamme. Leur âme de candeur et de bonté que personne, durant leur passage sur terre, n'a visité. Leur voix n'a rien changé à son mystère. Leurs yeux profonds et assidus n'ont rien perdu de la sereine violence de leur silence. Ils nous aillent là-haut parmi les firmaments, bien qu'on voudrait les voir renaître ici pour s'en aller auprès et à présent se repentir profondément. Et rêvant d'eux, on se décore d'or sombre, où les anges ferment avec de l'ombre les yeux du jour, le cœur trop longtemps clos à leur amour se donne, tandis que, dans la paix du soir, leur tranquille mémoire, toujours plus douce, nous pardonne.